None jewe ibyo birandaba? Umviza koko, jewe wamuvuga ngo jewe ngo nije ndikigaba mu iyi nzu. Uratse ko twani iminsi yo guteka, ubu namubwiye ati karanga. Ndabizi ko mwese muri bigaba, ariko gaso uno munsi nujya mu gikoni. Mama yangu, je komiseri abademu, nje ngenda ngo ngiye guteka nunyara. Kanje uwo munsi udatetse urya amavyi waneye. Yesu! Ntudu uwo munsi ngaho. Mbwira izina ry'iwawe abavyeyi baguha. None siryo mwamaye mwebwe? Vuga izina ryawe. Ah. Basuye meze fresh. Je meze. None ko mbona umengo urakangaraye n'amakiri? Deja je uravuga gukangarara, je nta na kimwe numva umaze kuvuga gukangara bisigura. Urumva nyene mbona umengo wapowapowe nyene, wapowe nkaho ubona nyene nta nuko basi nkiza chatting gato ivume no ngoza nawe mutemu. Umviriza mani, umviriza, je ndiko ndaganirira n'umwana ngaha reka kumvangira. Umviriza rero, ikintu gihari ngaho, we rabu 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 konga imbabura ngaho ushishe turye. None uwo munsi rero turya mu gitondo tunywe icayi. Mama yangu na mama ndakangurwa usi jewe nje hariya ku masafuriya ngo ndiko ndateka. Urumva jewe ninagenda hariya ku masafuriya, we muza kubika. Umviriza, nje rero wambwiye ngo nje guteka sitari ndani, we genda umubwire ateka, pana jewe. Umviriza ndakubwira, ubu urazi ko twahanye mu isi yo guteka mu gitondo no kuvoma no gukoropa. Wowe uwo munsi niwugire ubishikiriwe guteka ngaho. Nunyara, jewe komiseri ndabagaba ngaha mu nzu yose, nceca ntekanye. Urumva nakubajije, nina jewe ninajya kumbabura nkabiteka, ntuza kubisakira? Je nakumenze sinshobora guteka. Deje je ndi mukuru wawe cyangwa ndi mutoyi wawe? Kubera ko ndakubwira ikintu muvyo. Nje bya mukuru wanje ncanye mutwe wanje, nje ntibinda. Ati yangu, je ubu nyene umenye yuko je nagutanze kubona izuba. Nanjye nagakoboye mama yawe. Uzuranywa je nakubwira ubu nyene guteka. Reka wowe. Urateka nuteka? Reka wowe Urateka nuteka? Nje sineka. Uteka nani? Nje reka wowe utanyubatse, nje nanje sino. Uteka nyabuze. Jewe nje nteka jewe bo. Teka ningoga, ico gishenzi nani tikora kigira giteke kikisheba kizura amaso. Sanga ubu nyene bidahiye ndakwereka manda kuzura amaso wa mushenzi. Je nagutanze kubona izuba, nawe ndiko nakubwira ikintu ukaca wishinga umengo ntubibona. Umushenzi nani ngo nikoteka kiboneke aho uri ubudemu karaca ngaho bukagahenda ngo nikoja kumbabura mama wanje. Twe duteka turi imbwa ziwe. Tekana niko kwa mushenzi we. Isiki mbona ko ndakubwiye guteka wumva kuza kwicara muri salo kureba televiziyo. Kandi wowe wankurikiye, wewe wankurikiye kandi wewe. Isiki wowe burya neza urutwe rwawe ruragongo cyangwa rwuzuyemo ingunguru y'amazi? Je wowe urankurikiye kandi wewe. Utanyubashe ndi mukuru wawe uzokuba ahandi. Wapi, jewe nje nta muntu nigira nubaha kuba abantu bose ni mihimbiri. Yesu! Abantu bose ni mihimbiri, magi je ndi umuhimbiri? Ne uri muhimbiri nyene. Jewe ndi muhimbiri? Ah, nje ndeja namaze kubivuga, je sisubiramwo kuguma mvuga, none nje ndi radi. Umviriza ndakubwira ikintu gihari, ukabona mbwiye sisa ateke indya, wowe uwo munsi uza guhambagira indya ngaha umenye uza kurya. Murabyumva, jewe ndi komiseri w'abademu. Nawe ni muri Umugabo w'abagabo, nje ndi na komiseri w'ibyo kurya, nje ndabijyateka mama yangu. We nawe ni muri komiseri w'abademu, uraza kujya mu w'abademu biwanyu, abo bakomiseri bawe b'abademu. Unakakacama njewe. Wowe uravyase kandi ampamagare sisita tuza kubyensa uri ngaho uzura amaso koko. Oui. Ingo kahe bigenda bicaye hano. Amatara arahise mama yangu, reka nje nizobe. Uja he? Ibyo tugiye tukivane na koko wavyumvije wewe? None buke. None jewe ibyo birandaba? Umviza koko, jewe wamuvuga ngo jewe ngo nije ndikigaba mu iyi nzu. Uratse ko twani iminsi yo guteka, ubu namubwiye ati karanga. Ndabizi ko mwese muri bigaba, ariko gaso uno munsi nujya mu gikoni. Mama yangu, je komiseri abademu, nje ngenda ngo ngiye guteka nunyara. Kanje uwo munsi udatetse urya amavyi waneye. Yesu! Ntudu uwo munsi ngaha mu nzu. Kaga umwanda nje ndagira. Nturya. Birabasha. Sawa, turabiraba, turaraba amazi n'ubufu. Rero ko mushira imbere inda, ubu nyene ngira nje kwandikisha ku ishuri, mwitegure tugende kwandikisha mu ishuri. Ndekura abana, wowe uri kurankora ko nje ntumvise ibyo bariko baravuga, ni ukuja kw'ishure. Nubwira ababwiye jenye wewe ntituzogera tujyana. Ibyo biragusuguma amahana, ni ukugenda kw'ishure. Jewe nanjye sinzi ubwenda ku ishuri, jewe nyene nja ku ishuri. None wewe wari kurashuhira uvuga ngo je ndi kigaba. Sisa wabonye, ndubona ko ari kigaba igiti. Wana, jewe nzoguma ngaha, isosi nzoguma ndayikumva, isafuriya nzoguma ndayifyita. Wana, je nje ku ishuri? Mbega abize bose bafise akazi. Reka shari kaje, nta ku ishuri, jewe ntegerezwa kugenda. Nta kintu na kimwe mumburana mw'ino nzu. Mugende kw'ishuri, muzoguma muri ipfumvugurane byagize senkiyeri. Bana gutukana, nta gipfumfugurane ngagihari. Ahubwo aravye nabi turamumbomora, ca tumwesitara tumubomore, uca ufasha tumubomore nabi. Yesu! Jewe nye nka jewe, urazi ko nawe mu wa gatanu ubu nyine hari ubwana bugira ngaha. None je twaca twicarana na burya bwana? Reka shari kaje. None jewe nzokwicara n'umwana angera ku mavi, nduruntu rungana nkuko yanunyara amateleviziyo arahari kuza ndirabira. None nk'umuntu yobona ndiko ndagenda sukuru ngana uku ndakese he nambaye ibikaki, yovuga gute? Déjà ahubwo rero ubu unya ca tuba abajama, sisa saze ca tumwistara. Kumubomora. Ubu rero ubu ubunya wewe ugasitara umuntu arakumena umutwe, jewe ntavyo kuja kw'ishuri. Nubwo mwobigenza gute, nimwiteguye mugende kw'ishuri. Famille yose yarize, papa na mama barize nubwo badutaye. Ndagenda ndabandikisha kw'ishuri. Ariko nawe urasara ndaki mugabo. Tugende kw'ishuri, twemeye ntasto. Tugende. None sisi yakutaza? Nitugenda twenyine. Bashe ko bemeye ko tugenda, babyemereye ko bari bavyase. Mbe hoho mugenda muri ifu wawazi ibintu bari barinze kwanga ngo tugende, ibyanyu nzoba mbona. Umviriza abana, umviriza abana, umviriza abana. None njewe nindutakira jenyene, niwo ushobora kumucakira. Genda mwambare impuzu. Twambure, tugende. Twambare. Twambure cyangwa twambare? Mwambare. Tugende ukunyere kwa Tugende diregiteri. kunyene kwa diregiteri, nta bintu by'uburofa. Mwinjire mutambaye. Azanye uburofa. Nimwinjire mutambaye. Ambara mani. Je sinshobora kwambara. Ambara. Nunyara. Je ndaja kukubwira ngo ndi komiseri déjà. Ambara déjà, tugende nyarutse. Je na Yereka mpe kwambara. Kwambara, tugende mani. Tugende. Entre. Bifuza tubafashe ikirori. Nibyo gusaba ikibanza cy'abana, ariko mbona ari iby'abana. Oya, abana b'ubu niko babaye, ntibagishaka kwiga benshi. Oya, bo bararengeje mfano, bararengeje. Usanga birirwa banywa amatabi. Iyi vakansi urabizi yuko amavakansi aberamo byinshi. Bashyira n'ibyo imbere cyane cyane, ibyo bashyira imbere. None mwazananye? Twazananye. Sawa, bahamagare binjire. Gasu, Gasu. Oui. Kagabo. Kame. Mwinjire. Yes. Ah, c'est la directrice. Kura. Imani watu bakaravye ngaho, badiregiteri bakaravye, ariko twicaye. Ujyanye bana yicara ngaho. Ingwe genda ngaho mandi ya diregiteri. Directrice. Directrice. Abagabo benshi. Ndagusaba ikibanza umfashe kubarira, kubera naje muhira ntivyoroshe, baguma bagwana uku nyene, nta ndero bafise, sinzi. Bazi je ikintu kimwe nokubwira: aba kugira nemeye kubaha ikibanza, babanze bemere yuko uzokorokana ni inkoni 30 zo kuwunya. Ivyo muravyemeye, yuko uzogorana ari inkoni 30 zo kuwunya? No. Inkoni 30? 30. None nawe urabyemeye? Ndavyemeye. Ubu nyene uri sise iwacu, uratwemeye uduhebe nyene baze barakubita inkoni 30 kuwunya? Baba basha, ahubwo babakute n'100. Oya, ivyo je sindovyemera jewe, mama yangu, je nkubitwe inkoni 30. Ivyo udashoboye kuvyemera rero, ntiwivire ngaho wigiye, kuko hano ntiwaje kumpa amategeko, uravyumva? Uje gusaba ikibanza kugira wige amashuri yiwawe yamare, kandi azogirira akamaro wese jewe. Reka déjà nyene indero je sanzwe ndayigize nyene. Urafise indero? Irya ndero rero ufise hariya mw'isiti iwanyu sico kimwe n'indero yo ngaho. Tutiriwe turavuga amajambo menshi, ivyo nababwiye ndibaza mwavyumvise. Wewe wemeye kuzokwimosha igipara? Déjà igipara nyene hamwe sigara sana plastique n'umuhungu. Nawe wemeye kwimosha igipara? Jewe na preme kweli, na preme. Sawa. Bibaye ngombwa n'amafaranga yo kwimosha ndayabaha, uze kugenda ubamoshe igipara kimwe hamwe cera derere, urumva? Navyumvise. Sawa, wewe witwa nde? Jewe nyene urabizi nyene banyitwa Kagabo, umwesirasiyo w'abakobwa bose bo muri cité ya. N'iryo niryo zina abavyeyi baguha? Kagabo. Vuga izina abavyeyi baguha. Kagabo, umwesirasiyo w'abakobwa bo mu Cibitoki bose, Kagabo. Nta zina ry'ikirundi ufise wewe? Sisa nyibutsa, Irankunda Kagabo. Hanyuma nawe? Jewe je nitwa Gasu Gasuguru Gasutwa mba. Ni umuvyeyi afise amazina nkayo, iri izina ry'uyu? Je nitwa Gasu, komiseri w'abademu. Ariko mwe mwaje gusinatana jewe cane. Mbwira izina ry'iwawe abavyeyi baguha. None siryo mwamaye mwebwe? Vuga izina ryawe. Ah. Najya uvuga, sohoka rero, mvire mu biro, sohoka. Nimwovuga urwo ruzina rwawe rumubuga. Jewe ah, nanjye ni kuko nyene Irankunda Gasu. Sawa. Murakoze cane. Baradupokeza ariko. Déjà nyene. Baradupokeza. Déjà nyene za niforume ntaraziduka, tugende. Jewe umuvyeyi wanyu none uyu n'abagore ntuzobaguriye uniforme? Tubagurira. Genda ubagurire uniforme, amafaranga yo kwimosha bagende bimoshe. Genda ubamoshe, urabona? Kandi urabona Ubamoshe igipara. Turakundana. Genda ubamoshe igipara. Mugabo batuma ku 600 aratugabura se. Uraza kuko wa musozi twasize mu Yama nje mba ngambangije ku 500 yanjye. Tugende kurya wa musosi twasiga muhira. Diregiteri baye rero, tuzogaruka tuje kwiga. We tuzosubira Mwege. mu ndwiza. Mwege nimwamara uyu mwaka ngaha mwege. Kizo mbonye ivy'iwanyu kweli. Aba ni abanyeshuri bashe nagenze ndabona abantu bitwara nk'uko vraiment umengo ntibahawe indero. Sha reka mwe nimugende, nimugende, nimuje ngaha, indero muzoyigira ngaha. Ye mutsebera muvyaga indero ngaha muzoyigira. Ih.